Ustaz, cinta itu adalah tatkala pelungguh hadir di tempat ini, tatkala pelungguh berada di depan saya, tatkala saya melihat pelungguh, hati ini merasakan gemetar yang sangat luar biasa. Ya Allah, mbeh taling kentok setoe ida mandi. Sampai-sampai dalam hati berbisik, sang iya jodoh keni uni gitu ya. Terpaksa cengak, penasaran lalo embe len sugul suara seenges niki. Maka-maka cengak inaq kake penasaran embe leman sugul suara sebaru, maka-maka engat, alhamdulillah, ternyata suara niki sugul leman balu nganak telu dia. Kecewa ke payu ja. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wallazi waffaqa man syaa min ibadihi li ada'i afdalit ta'at, waqtisabi akmalis sa'adat. Asyhadu an la ilaha illallah al-muttasifu bi jami'il kamalat, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat. Salatan wa salaman daimaini ma damatil ardu was samawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, guru-guru tiang pelungguh yang alhamdulillah banyak hadir. Wabil khusus Kakanda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Nuruddin Salim, yang semestinya beliaulah yang lebih pantas untuk menyampaikan, karena beliau termasuk guru tiang. Beliau niki lebih alim dari kami pribadi. Pada-pada entat besenina sekek doang enggak entok pada dia. Kita doakan beliau mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Eliwin bepese, mudahan tekican aru datang jodoh malik. Amin. Amin. Baru engkah hujan niki ampura katuan. Pada janiat ya. Selaku sahibul bait, Kakanda Al-Mukarram Al-Ustaz Muhammad Adum, kita doakan juga mudah-mudahan sehat walafiat, diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala harapan niat baik beliau mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dani-dani para tuan guru masyayikh yang tidak bisa kami sebut satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat takzim tiang kita semua kepada beliau, kita doakan mudah-mudahan beliau-beliau semuanya tekican sehat walafiat, diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan keberkahan ilmu beliau mengalir kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Yang tiang hormati Bapak Kepala Desa, tokoh agama, tokoh masyarakat, dani-dani Bapak Kadus, para asatis, ustazat, singkatnya hadirin hadirat jamaah pengajian yang mudah-mudahanlah kerauhan kehadiran tiang pelungguh di tempat yang mulia niki dicatat sebagai amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Pertama, kita bersyukur kepada Allah dengan sama-sama mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Masih sehat? Sehat selapuq? Ndeq araq batuk-batuk? Ndeq araq seleme-seleme? Ndeq araq renggek-renggek? Mbe sai renggek? Alhamdulillah, tiang pelungguh sehat walafiat. Kedua kalinya, salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan pada junjungan alam Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sama-sama bersalawat. Allahumma salli Muhammadin qulubi wa dawaiha wa فيها ونور الأبصار وعلى آله وصحبه. Nggih, mangkin ndeq ngaji seberaq doang. Sebenarnya mareq siq tiang saq baruq, beliau yang akan mengaji. Laguq basen kereng laloq beliau leq niki. Mangkin sekedar doang karena tiang juga ada acara leq kidang, ya. Kaitan kance maulid, tiang pelungguh demen mapen ndeq maulid? Pire kali mah maulid eleq uiq? Sebulan. Sebulan-bulan maulid, masya Allah. Demen te maulid? Piran lahir Rasulullah? Jelo Ahad atau jelo Selasa? Jelo apa? Seberembean lahir Rasulullah? Hah? Sandeqman araq qubailal fajri. Hadis qudsi taun tejelasan, "Abdi lam yashkurni ma dama lam yashkur man ajraitu." Kata Allah, "Hambaku belum dihitung bersyukur kepadaku sebelum hambaku mampu bersyukur kepada orang yang saya utus." Yang dimaksud adalah Nabi besar kita, Nabi Muhammad. Bagaimana cara tiang pelungguh bersyukur kepada beliau? Banyak sekali. Salah satu caranya seperti bagaimana yang dijelaskan tadi, dengan cara bersolawat. Bagaimana? Dengan cara mengikuti sunnah-sunnah beliau. Dan salah satu cara tiang pelungguh bersyukur kepada Rasulullah adalah dengan senantiasa merayakan maulid Nabi besar kita, Nabi Muhammad. Sebagian ulama mengatakan, "Al-ihtifalu bimaulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahtaju ila hadisin sahih, lakin yahtaju ila qalbin sahih, au yahtaju ila qalbin sahih." Maulid ini, kata sebagian ulama, kita tidak butuh kepada dalil-dalil yang sahih untuk menjelaskannya. Akan tetapi yang dibutuhkan adalah qalbin sahih, yaitu hati yang mau menerima, hati yang senang gembira tentang lahirnya baginda Rasulullah. Apa yang dibahas oleh Mukarram yang pertama tadi, bahwasanya itu sering diucap juga dalam sebuah syair yang mengatakan, "Iza kana hadzaka firan jaa dzammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada, ata annahu fi yaumil isnaini daiman yukhaffafu anhu lissururi bi ahmada. Fama zannu bil abdil lazi tala umruhu." Ada yang mengatakan tala umruhu, ada yang mengatakan kana umruhu, ada yang mengatakan tula umrihi, akan tetapi semuanya maksudnya sama. Fama zannu bil abdil lazi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Jelasan tentang Abu Lahab sampun baruq. Abu Lahab kapir, laguq nyangke lahir Rasulullah, nie seneng, nie cemoh, araq maun untung, yaitu takhfiful azab, yakni azabnya diringankan oleh Allah Subhanahu. Mau apalagi tiang pelungguh yang beriman, apalagi tiang pelungguh yang sebagai umat beliau. Ada kisah yang lain yang ingin tiang sebut, dijelaskan dalam kitab Fathus Samad. Ada seorang ulama bernama Asy-Syaikh Abdullah bin Isa Al-Ansari. Dijelaskan beliau niki bedoen tetangge pacu, nine. Bedoen tetangge pacu sesekeq niki ampure luar biase pacu. Demen araq dengan ngaji milun, solat berjamaah, melakukan solat sunah genem. Cinte juk ulama, seneng juk ulama, ampure, nie memang enden alim, laguq gare-garen pacu, gare-garen cinte juk dengan alim, tekican bedoe anak alim, tekican bedoe anak pacu. Maaf, kemudian sang ibu ini meninggal dunia. Secara duniawi nie miskin, haq nine nike enggaqan pegawean laeq, napi base leq niki? Jari tukang tenun kain, napi base? Napi? Gesek. Genset. Nyesek. Nyesek nggih. Ah, napi wane? Pokon saq nu silaq. Enggaqan pegawean, demen araq maun kepeng, mun simpen. Demen mate saq nine niki, anak mangkin, napi unin anak, enggaq-enggaq tepengadeq kepeng isiq inaq. Enggaq-enggaq rue neni, sampe-sampe sang anak bersumpah mengatakan, "Hadza min samani ghazli ummi, wallahi la asrifuha illa fi amril akhirah." Enggaq-enggaq kepeng benang tepengadeq siq inaq, mun nane kepeng benang saq tepengadeq keni ndeq kiaq kadun kecuali eleq perkara akhirat. Lampaqan kebian leman balen, dait dengan zikir, milun zikir. Dait dengan kumpul, milun kumpul, milu bedoe, milu zikir. Bareh kemalem, mun tekican ngimpi terusan. Ngimpi, singkat cerita, anak yang pacu ini ikut masuk surga. Demen tame leq dalem surga, dia mendengar sebuah panggilan yang mengatakan, "Aina fulan ibni fulan yazkuru jama'atan? Aina fulan ibni fulan yazkuru jama'atan?" Mana si A, mana si B yang dulu di atas dunia dia senang untuk mengadakan zikiran? Rapat maeh. Kenapa? "Li'annallaha ta'ala ja'ala likulli minkum qasran fil jannati." Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyiapkan bagi kalian istana di dalam surga. Mudah-mudahan mauq dait nggih. Mele tame surga? Mele tame surga mangkin? Mele de mate mangkin? Ndeq, mudahan belo umur. Amin ya rabbal. Demen tame leq istane niki bengaq laloq, ruen isin siq bagus, tapi maap-maap, ada satu istana yang lebih bagus dari istana sebelumnya. Ye saq mun melet laloq terusan. Demen rapet jok istane saq lebih bagus niki, mun tesetop kaye, ndeq tebentang. Oh, istane saq sekeq ni jaq, "Laisa haza laka." Istana ini bukan untukmu, "Innama haza lillazi amila maulidan Nabi sallallahu alaihi." Istana yang satu ini diperuntukkan hanya bagi orang-orang yang senantiasa senang merayakan Maulid Nabi besar kita, Nabi Muhammad. Langsung bengaq kanak niki, kebeleq pahale aran merayakan Maulid, menulik. Sampailah, maap, meleng, becite-cite terusan, kepeng saq tepengadeq isiq dengan toaq keni, eaq kadun roah untuk merayakan Maulid Nabi besar kita, Nabi Muhammad. Ean roah mangkin, kumpulan teq dengan, laguq ampure ibu-ibu, tiang sebener sampai mangkin, Ustaz Adum, girang tiang parap, tegel haq, napi aran nike? Mik niki. Ye kembeq jage mindah, girang trauma. Mungkin disebabkan karena 5 tahun yang silam, inaq kake. Oleq-oleq leq Mekah laeq, demek tesuruq doang demak mik parap. Demek tesuruq doang ngaji leger, cuman ndeqn uah sampai sugul peneq doang leger. Wah sopoq jelo, demek hadir sopoq majelis, bare-baren araq dengan nine beketuan. Muk paran yan ketuan tentang rukun sembahyang, muk paran yan ketuan tentang wudu, membatalan wudu dan lain sebagainya. Ternyata yang ditanyakan adalah hal yang berbeda. Aran jendik man merariq laguq nyangke niki, inaq kake, ye mun beketuan, dare tie, cewek tie. Seketika dia bertanya mengatakan, laguq tiang ndeq bani engat, tie. Ustaz, nunas beketuan. Nggih, beketuan bae. Napi munin beketuan? Ustaz, saya mau bertanya, apakah arti cinta? La ilaha illallah. Mbeh nteq idap ate angen, ndeq taon tiang siq parap. Ndeq tao definisian ape artin, kembeq gara-gara ndeqman merariq. Jari tiang saq leq julu terpaksa menjawab dengan balik bertanya. Napi uniq payu? Sebelum saya mendefinisikan apa itu cinta, coba bai side juluan apa kenen cinta. Masya Allah, dengan suara cantiknya, dengan suara indahnya dia menjawab. Aran je oleq-oleq leq Mekah laeq nu masih poteq. Mangkin berembe? Poteq ka pendeq? Poteq ka pendeq? Ganggan Tuan Guru bani empoh kene bereng Tuan Guru Nuruddin doang. Aku yang tak besemeton kance beliau ni. Ampure. Tatkala tiang tanya, apa itu arti cinta? Masya Allah, ongkat jawaban Ustaz Adom luar biasa. Tenjot ke tiang dengah jawaban. Napi unin bejawab, "Ustaz, Ustaz, cinta itu adalah tatkala pelungguh hadir di tempat ini, tatkala pelungguh berada di depan saya, tatkala saya melihat pelungguh, hati ini merasakan gemetar yang sangat luar biasa." Ya Allah, mbeh taling kentok setoe ida mandi. Sampai-sampai dalam hati berbisik, "Sang iya jodoh keni uni," gitu ya. Terpaksa cengak, penasaran lalo, embe lin sugul suara saq enges niki. Maka-maka cengak inaka ke penasaran, embe leman sugul suara saq baru, maka-maka engat, alhamdulillah, ternyata suara niki sugul leman balu nganak telu dia. Kecewa ke payu ja. Mangkin sang anak yang tadi mengadakan acara milen roah. Pelungguh girang meroah. Girang mapen ndeq roah. Ibu-ibu, girang ngeme. Demen ngeme. Girang bedoe lamun ngeme. Girang mapen ndeq? Napi unin doe? Hak laina, maka mecap samuri? Hah? Hamuri, girang bedoe? Girang bedore? Girang bedore base. Ampure, ibu-ibu saq laina, pelungguh. Usahaan laun. Nyangkem saq yang ngemi, nyangkem besok-besok beras base nde. Usahaan pertame pelungguh base, mudah-mudahan beras saq jari nasi, saq yaq tedahar isiq selakian ke, saq yaq tekelor isiq bije jaring, mudah-mudahan dengan sebab nasi niki andin saq lebut ate angen bije jaring. Siap berniat maraq nike? Siap apa ndeq? Kedue, pelungguh nyangkem saq besok beras, embe lain pleset. Kiri atau kanan? Hah? Macem lain meleset. Ndeq empenang. Embe lain de meleset. Kiri atau kanan? Atau memenoq-menoq? Araq meni-meni entane de? Ane embe jage entah mele uiq terserah. Laguq lamun bau laun, pelungguh ibu-ibu, nyangkem saq besok beras niki usahaan, andin saq tepleset, andin saq berlawanan kance jarum ejam. Mbe taoq jam ete? Mbe taoq jam? Daraq jam te? Jam pire wah tie? Ha. Lamun jam mbe lain meleset? Tuh. Lamun putar beras, maraq ibarat tabarukan ojok dengan tawaf. Mbe lain dengan tawaf? Sampun tawaf? Demam tawaf. Ngelining-lining bete julu menu bare. Ampure. Mudah-mudahan mauq bareng-bareng umroh leq mami. Melem juk Mekah? Aruan bedaftar. Laguq ampure ibu-ibu, pelungguh lemaq arulat. Lamun lumbar andang Mekah, amin. Amin. Belajar bahasa Arab julu sekediq. Mane-mane wahidun sampai 10. Ndaq saq maraq cerite ento laun sidaye. Lumbar umrohan, bedelok kancen telu. Demen sembahyang lime waktu, Masjidil Haram, Masjid Nabawi doang taoq. Sampai-sampai di malam terakhir sembahyang Maghrib, sembahyang Isya leq Masjidil Haram. Masya Allah, bedelok kancen telu, oleq-oleq bareh mun taek lip, wikan maren lip. Lip nggih. Demen taek lip, kebetulan kancen telu niki, araq saq leq lante telu, araq leq lante empat, araq leq lante pituq. Demen nyampe lip teketuan bareh, lante pire taoq momot. Ye saq bejawab kene base Arab saq kene lante telu nu ndeqn tao. Lante empat nu ndeqn tao. Napi unin jamaah saq sekeq enget sembahyang magrib. Napi unin payu, saya tinggal di lante salah saro. Napi kene salah sarokaat? Telu rakaat, ye mun puter, saya tinggal di lante salah sa. Saq sekeq jaq ape unin? Saya tinggal di lante arba. Kembeq kene arba rakaat? Enget sembahyang i. Saq sekeq peneng sembahyang ape pituq rakaat, ya? Terpaksa dia menjawab mengatakan, "Saya tinggal di lantai maghrib dan isya," unin payu. Ampure, maraq ibarat dengan tawaf. Nah, barulah pelungguh bace doe saq maraq siq kakaq saq baruq, laisa laha. Coba. Ulang. Min dunillahi. Ulang. Aneh. Ndaq kene inna lillahi jaq. Laun mate ape-ape nu deh. Laisa laha, coba. Min dunillahi. Kasyifah. Kasyifah. Apal ape ndeq? Yen tan mut ajah saq bini-bini saq lingsir-lingsir, milin kuatan tebacean. Ndaq saq bareh leq niki kene kasyifah, leq baleq kelah tipah basem salam deh. Laisa laha, coba. Terus lanjutan. Coba ulang. Coba ibu-ibu selapuq, bismillah. Nah, penoq apal. Coba bapak-bapak. Aneh, aneh, embe suare. Coba bapak-bapak. Aneh. Ndeq bani tesuruq, ndeq keq ngapal laun tesuruq ngemi laun ni, nah, kena wah ni. Ade wah ibu-ibu doang. Nah, kanak saq baruq niki roah, undang teq tuan guru, undang teq dengan miskin makan bersama. Singkat cerite, selesai acara niki ngimpin bedait kance inaqan. Sekarang sang ibu menggunakan pakaian ahli surga. Demen kadu pakaian ahli surga, sang anak bertanya, "Ya ummi, min aina hazihil karamah?" Wahai ibundaku, dari mana engkau memperoleh pakaian yang bagus ini? Seketika bunda menjawab mengatakan, "Jazakallahu khairan kasira ya waladi." Terima kasih banyak wahai anakku. Laqad ja'ani malakun wa a'tani hazihil hulala. Telah datang malaikat kepadaku, kemudian malaikat itu memberikan saya pakaian ini. Kenapa malaikat itu memberikan saya pakaian ini? Li'annaka qad sana'ta bid dinar allazi warastahu minni maulida sayyidil awwalina wal akhirin. Malaikat memuliakan saya dengan pakaian ini karena engkau telah membuat acara rowahan, acara maulid Nabi besar kita Nabi Muhammad. Wa haza jaza'u man azzama nabiyahu wa amila maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah ganjaran, balasan bagi orang-orang yang memuliakan nabinya dan bagi orang-orang yang merayakan maulid Nabi besar kita Nabi Muhammad. Maka mudah-mudahan tiang pelungguh yang hadir mangkin, mudah-mudahan kelak kita kumpul di dalam surganya Allah. Amin. Bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Ampura, mungkin hanya ini yang dapat tiang sampaikan, kurang lebih mohon dimaafkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiqu wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Mo niki ya.